Tunç Bey, sevgilim mi kaldı arkada? Hadi oluş, hadi. Arkadaşlar Tunç güneşten alerji oluyor. Çok beyaz olduğu için bunu veterinerler de söylemişti. Beyaz hayvanların güneşe karşı alerjisi olabiliyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda alışacak. Gördüğünüz gibi biraz etleri kızarabiliyor. Maalesef onun bir çözümü ya da ilacı yok şu anlık. Sadece alıştıktan sonra stabile dönecek. Evet, burası benim en sevdiğim yürüyüş yolumuz. Gidiyoruz mahalleye doğru. Bugün de hayvanlarımızı doyurduk çok şükür. Alırız bir maşallah.